Oedd nain oedd yn byw yn slips yn amazing yn cwcio, a mam a dad fyd. Da ni fel teulu yn lyfio cwcio, a da ni lyfio bita. Oedd dad yn mynd i ffwrdd i Patagonia am chydig snosa i fyw efo'r gauchos yn aml, sgota fo nhw, cwcio fo nhw, a dod adra a deud y storis i gyd i fi. Dach chi dod am barol am wedyn? Barbecue fo ma wedyn? 5 o gloch. Ar ôl i dad farw, nes i weld rhaglen teledu am y chef Francis Malman o Patagonia, a nath storis dad i gyd dod yn ôl at fi. Ideal! Peth nesaf dwi'n cofio, o'n i rar metri efo yw'n cyfa yn cwcio asado. Ond y test wan fydd cwcio asado i pobl slips. Gath mami maglu ar y stad yma a nes i fyw mam chydig flynyddoedd fyd. Dwi wrth y modd efo pobl slips. Pobl da, ia. Bwyd o ddim, 5 o gloch! Dewet? Bwyd o ddim, 5 o gloch i chi nhw'n. Ti'n iawn, pawb yn iawn? Gen o data, ia. Och efo matchws os dweud, eisiau chi'n twtl. Dewet? Ew, be? Dim mochyn, dia? Na, ci. Be ti'n... Gles arall? Kangaroo. Ti'n fa kangaroos yn slips? Kangaroos yn slips, oes? Ti'n cael am? Dim mochyn, dia? Paid a teir efo fi. Ar ôl rhyw 4 awr, dwi'n troi rhywun rownd i'r croen a gael crispio am yr awr ola. Yli ar yna. So dwi'n mynd am texture mwy fatha conffi, hytrach na roast, really. A i cael y Mae'n fwy cael lladd i. A wan dwi'n cael y cracklin ma. Y crispy. Mae'r croen dwi'n mynd fatha lledar. A wan, i dal yn crispy. Ali, beth sy'n yma? Mam. Ti'n iawn? Iawn. O, babi mam. Babi mam, fel ti wedi helpu fi syrfio hwn? O, dwi'n mynd hwn. Dwi'n cael set-up? Ydw. Dwi'n lliw ar y lam na. Mae nhw'n barod i ddod off. O, ar hwnna. Waw. 4:30. Dwi'n cwcio mewn amser, dwi'n restio hwn am ryw hanner awr, so dwi'n just torri weirs yma off. Chi'n gallu smelio ma dwi'n smilio hwn, ia. A smell ma off the hook. Iawn, boys. Rhaid iawn o'n barod i chi. Ti'n gwybod, ia, pan mae leg o lamb di cwcio dda, pa fe'n yn dyrwydd. Ali ar y cracklin o. Ys dweud o, fatha crispy duckskin a daim bar. Waw. Dwi'n mam. Dwi'n mwy. Dwi'n ddim yn dweud y fi, yn real. Dwi'n bron digon gyda chdi. A mae cracklin jyst yn snapio ola. Ti'n gwybod, ti'n newi. Ti'n dweud helo, Steff? Ideal, Steff di cyrraedd just mewn pryd i helpu. Ie, eloi'r oxy gynta. Ie, heb snogio, ie. Tew, met? Ti'n dod ti? Sa'n bwm ar ni? Iawn, ta, let's go, Q. Gegin y barod. Steff, gwydda nhw, Steff. Di, enjoya. Ti isio llwy, ffon? Ti isio dim bach o sos efo fa? Na, ti isio dim bach ar ochr? Enjoy. A ti'n dan y cracklin? Be ti'n meddwl o'na? Delicious, man. Right. Yeah, lovely. Dwi wedi gwachod yn cwcio os 10 o gloch o'n. Be ti'n meddwl o'na? Ti'n iawn? Lam gorau ti'n rhaid i ddel? Blaw i fi, ia. Dai, ti isio fi cariad? Lovely. Ti'n neis ydy? Ti'n just yn deunas o'r cameras yma? Nice o, Steff, ti'n job da fan'na, met. Mae'r oen yn fflio mynd. Hei, Sophia! A mae'r special guest i cyrraedd, Sophia Mair, hogan bach chwaer fi, a mae hi'n lyfio'r oen. Hi'n licio'n di. Wel, lyflu diolch. Nice o, di di fynd o'n. Gigi fi. A dwi'n gweld hyn. Hynna be mae cwcio fo tân, Asado style.
I gyd amdan. Dyfynu amdan y bwyd amdan a dod y pobl at ei gilydd. A leith cymuned gryfa at ei gilydd efo fa. Slips yn lyfio. Asado lam. Ti lyfio asado lam? Ie.